toh? Iya. Bisa saya lihat gelang tangan saya, Pak? Oh iya gitu. Eh, Perkenalkan Pak, saya perawat Rianti. Di sini saya akan menjaga Bapak dari jam 8 sampai jam 2 siang. Tujuan saya di sini Pak, saya ingin melakukan tindakan pengeluaran batuk yang efektif. Karena keluhan Bapak saat ini ada lendir dan batuk pada tenggorokan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Jika Bapak bersedia, saya akan memberikan lembar persedia ya Pak. Bisa Bapak tanda tangan? Ini suruh buat nih. Permisi Pak, bisa saya atur posisi tak dulu ya Pak? Pasang lebih jelasnya ya Pak. Saya pasang dulu di anduk di dada Bapak ya, untuk mencegah terjadinya bakteri. Pak, di sini saya akan melakukan teknik pengeluaran batuk yang efektif. Yang pertama itu Pak, Bapak tarik nafas, baru itu hembuskan, baru itu tarik nafas lagi, baru hembuskan, baru itu keluarkan batuknya Bapak. Bapak sudah tahu ya? Pak, bisa nih dilakukan apa yang saya bilang tadi ya Pak? Ya, tarik nafas, hembuskan, tarik lagi ya Pak, hembuskan, tarik lagi, baru ya bisa Bapak pegang sendiri baru stop. Baik, saya sudah melakukan tindakan pengeluaran batuk ya Pak. Perhatikan dulu alat ya. Pak, di sini saya sudah melakukan tindakan. Apabila Bapak minta bantuan, kita bisa datang di ruangan perawat atau suruh keluarga ya Pak. Oh iya, terima kasih waktunya ya Pak. Sudah.